Ayan, sige. Andar mo. Ayan. Ha? O, diretso ka muna, diretso. Tsaka ikot. Ayan, ganyan. Sige. Saan mo? Ayan. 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 Wag. Sige. Isa pa. O, ito. Preno. O, tapos, liko ka dahan-dahan. Dahan-dahan liko. Tuturo ko sa'yo. Ganun mo. Tapos, ayan. Okay, ayan. Baba mo muna yung paa mo kasi. O, babalik mo yun pag ihinto ka. Bababa mo yung paa mo. Tsaka ka na itaas pag diretso na. Sige. Ako muna nakababa. Pantimbang mo yan eh. Dalawa, lagi. Dalawang pa. Ayan, sige. Ligo mo. Para may panimbang ka. Yan. Yan. O, sige, andar. Huwag mo muna tataas, paa mo. Tsaka na, pag umusad na. Sige. Sige. Yan. Yan, ganyan. Yan. Yun, ganun. O, huwag mo balis. Dandahan lang. Isa pa. Makabiligtad naman. Taas naman nung silidor mo. Pabaliktad naman. Pabaliktad. Yung paa mo, dalawa. Sige. Dalawa. Huwag mo muna taas. Sige. Sige. Hop. Preno. Oh. Bibito mo yun. Oo. Atras agad. Oh, bante. Sige. Oh, bitaw. Yan. Nakapreno ka agad eh. Atras. Binituan ko to. Pepreno ka. Sige. Yan, ganun. Tama. O, atras ka. Yan. Sige pa. Atras mo pa. Yan, sige. Liko ulit. Abante, huwag mo tataas pa mo. Iabante mo. Sige, sinilidor ka. Gas ka, mag-gas ka. Gas ka na. Doon. Huwag mo muna tataas pa mo. Hanggat di ka pa steady. Sige. Oo. Sige, andar mo. Saka may taas pag steady ka na. Yan. Sige. Yan, ganyan. O, dahan-dahan lang. Sige pa. Dito ka, dito. Magano mo. Doon. Sige. Yan. O, preno. Hop. O, ikot ka ulit. Yung tinuro ko sa'yo para mag-practice ka. Yan, ganyan. Yan, hop. Yan, o, atras. Sige. Sige. Sige, ikot ko ulit. Doon, pagano naman. Dito, pagano. Sige. Yan. Yan. Oh, preno. Up. Oh, andar. Tapos preno. Andar, diretso lang. Andar, preno. Sige, maaga pa. Andar. Sige, andar. Huwag mo muna tataas pa mo. Lagi yun. Hanggat di ka steady, huwag mo tataas pa mo. Sige, andar. Andar mo. Huwag mo tataas muna. Yan. Sige. Yan. O, dito, pag ano. Pag ano.
Oo. So, nagmamadali. Nagmamadali ka eh. Sige. Doon, iusog mo ganun. Usog mo pa ganun dyan. Andar mo muna, tapos preno. Pa kanan. Kanan. Yung paa mo, huwag mo ba ito na taas. Ayan. Pa kanan. Sige. Sige, huwag mo daw inaangat na ganun. Igaganon mo lang. Sige. Hop. Oh, liko. Yan. Sige, ganun ulit. Yan. Sige, ganun ulit. O, usad mo lang dito. O, kunyari, hanggang dito. Pepreno ka dun. Sige. Sige, kunyari, hindi mo babanggain yun. Sige, andar. Preno ka dun. Layo naman. Sige. Ayan. Nakakatuto ka. O, usad mo rin. Sige. Huwag mo tataas yung paa mo hanggat hindi ka diretsyo. Pantimbang mo yan eh. Sige. Sige pa. Yan. Sige. Sige, ikot. Diyan, pag pepreno ka, ibababa mo yung gas. Huwag ka nagpepreno na naka-gas. Sige. Sige. Huwag ka magpepreno na hindi naka-gas. O, baba mo yung gas, preno. Yun, ganun. O, sige na.